Wis mari. Hai guys, hari ini kita mau ke kontrakannya Manisa. Kita mau ke kontrakannya Manisa. Kita lagi ini di perumahan Mas Trip guys. Di blok berapa ya? Tahu, Blok-blokan. Gelap ya, sepi di sini. Kayak hatinya. Lagi unboxing baju guys. Mana lihat punyamu? Ya ini bajunya bagus banget. Nih. Ini lagi. Wih, quick. Sudah. Ini harganya cuma 20.000. Ini guys harganya cuma 20.000. Beli 3 65. Murah kan? Murah banget. Buat kalian yang mau beli silakan beli di apa tokonya namanya? Lagi diskon 20 berapa persen ya tadi? 70%. Pokok harganya itu ya tadi itu ada yang 200 berapa itu jadinya 50 berapa gitu. Murah banget pokoknya guys. Mereka tuh ada peraturan ini apa kalau setiap kenaikan sabuk itu kumpulin uang koin 1.000 tuh Pak. Oh iya, yang iya. tengahnya ono emasnya itu, aku golek iku malam-malam ke rumah. Malam di jam 12. Gedor ya aku suka ngumpulin koin-koin itu sampai buka celengan. Enggak ternyata. Nih, Iban. Baca. Kita pulang dulu, Rek. Pulang dulu guys. Kita pulang dulu, dadah. Iya, matikan dong jalan raya. Kita mau pulang. Rame guys. Iya pas banyak arek nongkrong itu. Hal yang tidak diduga. Janganlah. Enggak diobral dong. Ya Allah sampai dari mana kalian? Bapak maaf kita pulangin malam soalnya kita dari kontrakannya Manisa. Ini kita mau pulang. Kita mau pulang ke kos guys. Jam segini jam hampir jam 10 baru kita pulang. Jangan dicontoh ya. Kita dari kontrakannya teman kampus. Awas ini tak taruh bahunya dirimu. Membuatmu tersenyum walau tak pernah terbalas. Bahagiamu juga bahagiaku. Kok pinter ya wong iku nggih caption jangan noleh sini tapi ditoleh. Ini noleh berarti ya. Wuih, delok-delok iku. Lagi buka gerbang, guys. Ya. Ngapain kamu, Dik? Mau bobol kosan. Guys, kita mau bungkus kado buat doi-nya dia.
Pertama-tama kita potong dulu kertasnya sesuai dengan ukuran. Dan ngerjakannya pakai hati ya. Ini kan khusus buat doi jadinya. Khusus buat Mas Botak. Aku sing kaget heran. Nah ini ribet. Biar menyesuaikan sama ini ya. Wah, kependekannya. Oh tidak. Tidak apa-apa. Terus ini gimana tadi isolasinya? Nggak piem. Ada ujungnya. Ya bingung lagi cari ujungnya guys. Ujungnya guys. Ketemu Mbak? Aku ketemu Mbak. Dia bingung guys. Buat jodoh guys. Jadi harusnya gimana guys? Rapi dong. Kita mau bungkus kado guys. Nomor 140 ya Allah. Ini loh. Ini udah di anu. Udah isolasi sih. Kenapa tidak ada ujungnya? Sudah jadi. Maaf ya kalau nggak rapi, soalnya ngantuk. Sudah jadi, lalu kita bungkus ke apa ini namanya? Kertas ya, Kan kertas. tas kado. Jadi Udah selesai guys.